Manera ya a wòrdu trese dilanti dor di spa, awe nos tin un reunion ku koleganan di Hermana Isla Kòrsou, unda bo bisa hopi biaha nos ta reuní riba nivel internashonal ku nan tambe. Nos mes hopi biaha tin kontakto direkto ku nos koleganan di straf i awe nos ta bini huntu mirando ku lokual nos tur ta pasando aden e ta similar lokual nos ta pasando na Aruba, na Kòrsou, Sint Maarten tambe i mi ta kere esei ta algu ku e ta hopi positivo ora ku bo ta bini huntu asina, interkambiá ideanan i tambe share notisia òf informashonnan ku nan por tin òf nos por tin asina huntu nos wak den ki direkshon i interkambiá pensamentonan kiko lo ta mihó pa bai dilanti. Pasobra na final di dia nos komo sindikato ta representá e klase trahadó i mi ta kere esei ta lokual nos tur ta boga p'e pa e trato husto pa e klase trahadó i mirando ku e ultimo desaroyonan pa lokual ta tin aki na Aruba wat betreft e kaso di Simar i Sepa un par di siman atras, e kaso di spa ku ta bini siman aki tambe dilanti den ke men nos ta mi ta kere ta un reunion sumamente fruktifero, hopi positivo i nos ta kontento ku e e bond entre e Aruba, Kòrsou i tambe varios bia Sint Maarten tambe unda esei ta wòrdu mirá entre e sindikatonan. Mi kere esei ta algu hopi positivo i anos semper ta para pa esakinan pasobra e ta na final di dia ta nos miembronan ta gosa di kualkier fruto ku sali di e tipo di reunionnan aki.